Guys, selamat pagi ya. Kita persiapan hari ini, rencana kita mau berburu punai guys. Masih menggunakan unit yang sama ya. Kita pakai Greyhound T-Rex. Ini andalan kita. Kita sedang siap-siap. Sekarang sudah jam hampir jam 5 ya, jam 4:41. Perkiraan nanti di perjalanan kita menuju spot sekitar setengah jam. Oke, saksikan keseruan kita hari ini. Oke guys, kita sudah sampai di spot ya. Cuman masalahnya ini anginnya kencang banget. Sampai di jam berapa ini? Jam 6:30. Gelap. Ini mendung. Hujan guys. Hujan harinya guys, padahal burungnya banyak ya, cuman ya lewat-lewat aja kan, nggak mau datang karena anginnya juga sangat kencang. Jadi mereka lebih banyak diam di dalam hutan-hutannya. Baru poin 2 guys, ini baru poin 2 guys. Mudah-mudahan nanti cuacanya bisa reda, anginnya juga reda, kemungkinan burungnya mau keluar ya. Oke, saksikan terus, semoga cuacanya berubah. Ini anginnya kencang banget nih. Kita lihat di sana anginnya kencang banget. Masih menggunakan unit Greyhound. Alhamdulillah. Hujannya guys, ini kita sudah OTW pulang. Poinnya lumayan, tapi gak kerekam banyak ya. Oke, jangan lupa subscribe ya, dukung channel ini untuk terus berkembang. Terima kasih, sampai jumpa.